Nagpagagsapat tayo amin kakabsat. Lamiis na agsapat ikablaw ko kada kayo amin kadagiti nakariingan ket pagsapay. Ito talagang daway ket intay man tagadal iti ababa nga devotion sa ni Apo Dios. Mabalin nga mang patibker, mang papigsa kada tayo ikat nga agnaga. Ah, iti adalan tayo ket maadaw iti maysa nga bersikulo iti sao ni Apo Dios isu iti Philippians chapter 4 verse 13. Familiar kakabsat daytoy nya nga ah, sao ni Apo Dios mabalin kadagiti dadduma. Kadagiti dadduma sa at least ita nga agsapak ket makita tayo iti kayat nga sawan ken ti mabalin nga application na daytoy iti bibiyag tayo. Pasat kada kayo iti Philippians chapter 4 verse 13. Sakbay dayta agkapi tayo pay. Kunana ditoy, I can do all things through Christ who strengthens me. So ni Pablo ditoy iti agsasao kakabsat. So na iti nangibaga daytoy. Iti ababa nga konteksto na daytoy na adalan tayo itatanga agsapa ko. Idi surat daytoy ni Apostol Pablo. Isunak ket adda iti dagiti pagbaludan. Tapos nabasahan tayo dagiti verses sakbay daytoy nga verse that in parang na ijay nga kunana dayjay kapanunutan na nga kunana nga napadasak iti addaan, napadasak awan ti awan na talaga. Napadasak ti laplapusanan. And yet kadagitoy nga kapadasan kunana ket nasursuro na iti agbalin na kontento. With that, kunana dito iti verse 13, I can do all things through Christ who strengthens me. So makita tayo dito kakabsat na dayjay talek, dayjay pundasyon iti contentment ti Apostol Pablo. Ket saan na nagtaod iti external nga banag. Wenno dagiti banbanag nga ited iti tao kenkuana wenno dagiti banbanag nga mapadasan. No di ket daytoy ket nagtaod ken ni Apo Jesu-Cristo. Apo Jesu-Cristo mismo. Kunana ditoy nga I can do all things through Christ. The word na through Christ. Ket ipakita na nga no apay nga kabailan na amin nga aramidon dagiti banbanag iti tunggal aldaw. Gapu kini Apo Jesu-Cristo. So nalawag tinalawag kakabsat na iti biag tayo diti rabaw iti dala. Sumango tayo man kadagiti na dumaduma nga karit. Karit iti na pinansyalan, karit iti pisikal, karit iti trabaho, karit iti pamilya, karit iti mismo nga bagitay. Adalaeng iti kangrunaan, makatulong kada tayo tapno mapadasan tayo iti panagbalin. Sino? Ni Apo Jesus. Isuna ti pundasyon iti amin. Dagiti challenges met kakabsat ket umay da na umay, inevitable na kunada. Inevitable in a sense na kwa, saan tayo mailaksi. Uray ko natay mga Kristyano tayo. Umay nga umay dagitoy. Yan, iti bibiyag tayo. So nga, mayat nga makita tayo dagiti prinsipyo na iti likudan nuting na dagiti karit mo maiti panagbiag. Adda ni Apo Jesus na mabalin ang makatulong kada tayo makaipaay iti pigsa nga kasapulan tayo tapno dagitoy ket adda nga mapagbandigyan tayo. So nyangay nga magkaramiden tayo no may dagiti karit ti tunggal aldaw tapno talinnet tayo latang nga kontento naman dagiti pasama. Adda ni Apo Jesus. Ited tayo kenkuana iti talit tayo. Ited tayo kenkuana iti panagpamati tayo latang. No matter what happened, iti tunggal aldaw. So itat aldaw ti karit kada tayo amin ket naman dagiti sangwan tayo naman dagiti papadasan tayo itat aldaw ket masursuro tayo kumakakabsat
nga italat amin dagitoy ken ni Apo Dios dawaten kenkuana iti pamapigsa tapno dagitoy ket in time mapagbalik ken. Daydayaw iti Apo ket ti Dios iti mangkadua nga rod kadakayo itatta nga aldaw isunalaan kumaga kabsat iti tangteng tayo iti kamangan tayo kadagiti anyaman nga karit a mabalin nga sangoan tayo itatta nga sakbay nga lipasak kahit kun nagkararan dakay it na agtuloy kayo nga pagmati tuloy kayo magtalek kenkuana itatta nga aldaw. Let us pray. Father God in heaven, sika iti pangikumitaran mi iti amin. Giyaman kami ken ka, ibiyag mi, ti sandat mi tatananda. Sika laang iti amo mi Apo nga makatulong kada kami, makaitid iti piksa mi Apo, tapno iti kasta, ket kabalan iti agbyag, sigon Apo Dios, iti pigsa na ipaay mo mutlaan kada kami, babaen ken ni Apo Jesu-Cristo. Tulungan na kami na pada-pada pasat nga member iti CGCF na itatangal daw balin kami nga managbandigi. Igyaman kami iti presensyang Holy Spirit iti mapadasan mi iti pipigsaan na kami nga rudan kadagiti Apo iti kami kararag iti nagan ni Apo mi Jesu-Cristo. Amen. Amen. Imbaga sapa yung amin manen kakabsat daytoy iti ababa nga devotion tayo itatangal sapa nga naa daw iti Philippians 4:13 kahit kumanen nga basahen kada kayo nga kunan ni Apostol Pablo, I can do all things through Christ who strengthens me. Dayon iti Apo, see you again.